าถาร่ำรวย ให้ทำการตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. Danaṃ bhogaṃ bhusamani, nanaṃ bhogaṃ bhusamai, umi ami mahissutaṃ sana buddhaṃ asuna a nama bhata ca bha ka sa. เงินเข้า หมั่นสวดคาถาร่ำรวยเป็นประจำ จะช่วยให้เราร่ำรวยได้เร็วยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม การสวดมนต์นั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่สร้างสมาธิ สร้างสติสัมปชัญญะให้เราอยู่กับเนื้อกับตัว การกระทำก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรามีโชคมีลาภ มีเงินเข้าบ้าน มีลาภยศสรรเสริญมากยิ่งขึ้น รับชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ การส่งต่อของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญได้แล้วนะครับ